Om Swastiastu. Salam, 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 salam motivasi. Pelung, pelung, pelung. Ea. Dia aja nggak pipis iu. Wéh, mayang utang to. Éh, éh, tas ené sing siapa? Dong, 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 cang nawang tas ené liu misi pis. Jani kerja macam pis, éh, wéh. Wah, itu belum sih. Mabuk, bang. Éh, udah deh, ini mau cai, mau cai. Ah, gini, gini. Nguliang tas to. Oh, dong sing tas to. Ah, cai malih kok, melok cai. Ah, dong, dong. Wéh, gini, gini. Wéh. Aduh. Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Namo Buddhaya, salam kebajikan. Rahayu, rahayu, rahayu. Iriki lugrayang titiang uratiang raga, wastan titiang Ni Ketut Lompat. Santul titiang, wasta titiang Jero Ketut. Ring galah sané becik puniki, titiang sareng kalih jagi madingehang orti sané ngenénin indik cenik sinengga raris sané mamargi ring désa titiangé, utawi Désaku Bumbu Kunyit. Kacunduk silih sinungga yowana sané mayusa 17 warsa, margiang parilaksana ngemaling kaduluran antuk kekerasan ring silih sinungga dadong sané mayusa 36 warsa. Iriki sampun wénten juru warta sané sampun rauh ring genah sahananing raris punika. Sané jagi miara pitakén ring krama sané wénten ring genah raris kekerasan inggih punika. Antuk galah durusang Ita. Inggih. Para pamiarsa sareng sami, titiang Ita sané jagi ngwawancarai krama sané wénten kaitannyané sareng kasus salah pati. Inggih, Bapak Ibu, napi awinan ragané milih ngadilin pelaku pedidi, boya ja sapatutné serahang ring pihak berwajib? Bang pun ia pang maan karo pala, pang nawang dia ada karo pala. Dan tusing kabuktiang cek bom laib lemu to. Nanging napi tindakan matiang anak puniki dados kadadosan nika, Bapak Ibu? Menapi nika, Bapak Ibu? Éh, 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 Rat, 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 bangun, Rat, Rat, bangun, Rat. Geléng mati, Ci. Cai, Ratnya ba pelih, ia masih dadi korban. Jani hidupné rusak, keluargané hancur, ekonominé wug. Cai pasti ané matiang. Éngkén men lemur di mata. Sing, ibu sama ini berantakan. Sang juru warta ring krama sané wénten ring galah kekerasan inggih punika, sang sané melakukan parilaksana kekerasan punika, kasangkihan nglaksanayang sangkaning pakéwuh ekonomi sané baat, pikobet keluarga, miwah kawéntenan kayun utawi psikologis sané nénten becik. Nanging unduké punika nénten marérén kanti irika manten. Brangti krama sané kalintang nénten dados katahanang. Mawinan kramané milih ngamargiang danda padidi. Parilaksana main hakim sendiri punika mamargi sungsut kantos ngawinang sang sané iwang punika padem. Raris punika, raris ngawitin brangti saking timpal sang sané iwang punika. Antuk rasa duka miwah brangti sané makabet ring kayun, ipun ngamargiang parilaksana males duka ring kramané. Pikolihipun, kawéntené manah dados uyuk, kebek antuk kekerasan miwah ngawinang wénten malih krama sané. Pihak kepolisian sané macahan ngintenin kawéntenané punika taler nénten prasida muputang kayun sané mangkin. Saking raris puniki, iraga prasida majahin mungguing prani sané nénten prasida katangguhang pastika wantah jagi ngembagang kekerasan sané anyar, silih tunggil parilaksana sané iwang kawales antuk parilaksana sané pinih. Kantos kawaranipun saya akéh krama sané dados korban. Malarapan antuk punika pinaka krama sané ninggihang hukum miwah kawéntenan kamanusiaan. Ngiring iraga nyerahang mungguing sabilang kawéntenan kapinusa ring pihak sané masaha berwenang. Sampunang buang iraga keni brangti acolekan, ngasorang kayun sané becik, santukan danda nénten ja margi nuju kadatangan adil, nanging pinaka pangawit saking sungsut ring wekas. Asapunika, orti ring galah puniki saking liputan titiang, Tiang Ketut Lompat. Miwah Suksma titiang Jero Ketut. Lugrayang titiang mapamit. Suksma atur tiang ring sajeroning. Om Santi, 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 Om.